Toyota'nın ne var usta? Arka freninden ses geliyor geri çevirdiğimiz zaman. Evet. Sıkıntı nedir? Söküp bakacağız. Söküp bakacağız. Tamam usta, bakalım. Sökmek için merkezi söküyoruz değil mi? Tabii. Gidiyor bakalım. Tamam. Ne yazdım ona? Tamam. Tamam. Söylerim. Alırız. Hadi görüşürüz. Hüsnü abinin araba tamam. Sağ ol. Sacın ucuna dönüyor değil mi? Balatadaki. Bakaldın mı işte? Evet, balatadaki sacın ucuna dönüyor. Şu anda çevir bakayım bir. Ses var mı? Ha, şu anda bir ses yok. Tamam, anlaşıldı. Ne uygulayacağız usta şu anda bu ses kesildiğine göre? Şuna ne uygulayacağız bu işe? Şunu açtığı sökersek balata biraz daha gider. Sacı söküyoruz değil mi? Tabii normalde balata değişmesi lazım. Bu sacı sökersek balata biraz daha gider. Biraz daha gider diyorsun. Tamam ustam. Yapalım ustam işlemimizi. Balata biraz daha gitsin.